Lahorijan area te broiler syndicate chuli ase koi kena allegation khan aha homoi Monday rati 8 baji adha nishina te Poultry Union Dimapur para ekta pickup truck 1400 kg opor broiler murgi bukhi kena Lahorijan para Nagaland gate phale para Dimapur district te ani thaka dhurishe. PUD para janibo parishe ki Abdul Azad kun alleged broiler syndicate owner Ranjit Teron aru Kabir laga khas sathi ase. Tai para Nagaland te kunba local manu laga modot para state te broiler supply kuribole koshish kuri thaka jani paishe. PUD para NLTV ke khota kura homoi koishe ki Teron nijor para press conference te tai kg te 130, 140 para bikai koishe. To Nagaland te kile 150 aru 170 rupees ase koi kena sawal kurishe. Aru koishe ki itu to Teron para misa koi ase. PUD to syndicate formation laga khilaf ase aru tai khan to sida farm para Nagaland market te eku intermediary nathaki kena supply ahibole mang kuri ahishe. Etu logot ekta dangor khulasa te PUD General Secretary koishe ki Abdul Azad para personally tai ke call kuri kena kg te 5 taka kumti dibo aru office maintenance nimite bhi side dibi koishe. Judi union para rasta para hatai kena tai khan ke syndicate cholabole dile. Kintu GS koishe ki tai khan inaga offer nalubo aru Lahorijan Broiler Syndicate khilaf mazbut para khara kuribo. Mohan etu gari dura tu mohan side side te bi rukhi thakishe. To mohan olop tired hoishe, jaina ni wash up kurina olop rest kurina ahibo. Kuchile ghor nupunja ki gari ekta ahi ase kuche. Acha thik ase, to kuntu jaga te jabole? Kunba kuche Nagarjan te bi jabole ase naki, aru kunba to Chumu te jabole ase. To thik ase, rukhi thakibi, mohan gari to ketai na bi dhuribo. To gari to ahai piche te Podum Pukhuri nupunja ki mohan tate para dhuri kena yate mohan la office te ahina ses kuri dise. Suru para ami khan poultry union koi thaka nishina, etu Ranjit Terung to NOC loa to ami khan eku lena dena nai. Tai khan tate Laurijan te aro Khatkhati te tai supplier hobole ase, tai supply kuri ase. Ami khan tate eku objection bi nai, eku interference bi nai. Hoile bi etu ami khan la consignment Nagaland nimite ahi thaka to intercept kura to he free pra ami khan free trade poila kinya kuri thakise, etu hobo lage koina ami khan poultry la demand to clear ase. Etu Mister Abdul Azad toile moi la personal phone te call kurise ki apni khan poultry union khan to chup thaki jabi. Apni khan ke office bearers khan ke per kilo te 5 rupees komti kurina di thakibo market pra, aro plus office maintenance nimite bi dibo. Ekta kiba to dibo, enika koise. To ami to ene huni huni na chupchap chai dise, eku reply bi dia nai, hmm, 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 koina. Hoile bi etu aste aste evidence to proof hoi ase ki etu to syndicate system ahi jai ase. Etu nimite aman dusra manu para to etu syndicate system to hoile bon kuribole to, against kuribole to nahibo. Fresh amane poultry business kuri thaka nisna. Amane etu te jamin kura nai koile kun para aro kuribo? Etu karne at the cost of public, amane etu syndicate system to hobo nadibo koina aman stand ase. Tai cholabole kosis kurise na kura nai etu to ami to najane. Hoile NOC aha piche te hi problems to start hoi jaise. NOC ahise, veterinary laga checking bi on halfway te ahi jaise, Khatkhati halfway te. Taxes department la bi tai lo piche piche te halfway te, etu Khatkhati la halfway te rati rati ena check kura start hoise. That means ene to coincidence to hua nai to. Sob to kiba to tate mile hua nimite to enika happen hua ase niki ena bhabna aman bi. Aman etu Ranjit Terung to tai ki kore, ki nakore, aman ke tai ke eku enmity bi nai, tai ke china bi nachine. Etu karne etu gari to kiba hoile aman poultry to, poultry union to ban kuri ase, ban enforcement kuram te dhuri paise, evidence bi pai jaise, aman etu hi lagi thakise, aman jodi kiba hoile to aman union khan discuss kuribo, hoile parile to tai ke back kuri dibo etu gari to. Abdul Azad to Ranjit Terung laga manager ase, aro takan plan tu very simple. Takan Dimapur pura market tu lobole mon thaka karne etu plan kuri ase. Aro Lahorijan te kun logote bi murgi nai. Murgi ki ase sob tu Abdul Azad laga ase. Etu karne ami khan tai ke tu aru tala saman tu Dimapur te entry kuribo nidibo. Ena kurina aman stand kura ase. Jo apni jintu lui kena ahise mal, Azad laga, tai laga shop laga ase etu? Hoi, hoi. To apni kiman pra etu mal lui dibi? Sabi, ami to kam kora laga manu ase, ami to driver ase, to ami koto koto hoise koile to ami to jaboi lage. Tai khan te kot jaise tate, jai kena koise etu mal load dibi. Dia pisote to ami khan load dise, dia pisote koise, ami koise thik ase, ami to najabo, bon ase hoile bi. Tai koise thik ase, aibi, by chance jhamela hoise koile to ami to kiba kori dibo. To apni to jani ase noi ban ase koi ne? Hoi, hoi, etu to ami jane. Jani ase koile, jane koile to kile gusi jai? Hoile bi tai khan jane, tai koise thik ase, aibi, by chance kiba jhamela hoise koile to ami kiba kori dibo. Etu manu duijon ase tate, ene. Etu duijon ami logote ahise. Etu mal laga malik ase tai khan. Hoi. Yate ase. Naam ki ase tai khan la? Etu moi najane. Tai khan notun, tai khan kiba kiba business kori ase, etu ase. Apni kali kowa nishina etu murgi laga KG Hoi, hoi, hoi. 40, 45 koise na. Hoi, hoi. Etia to 50 to Etu to kobo napare, tai khan malik pora koise, eneka eneka kobi, 40, 45 eneka kobi. To ami khan jai kena ene koi dise. To apni matlab khushi khushi apni khan kali ekta manu ke sokol ekta dikhabo, aru next olop deri howa piche sokol aru ekta banabo. Na, etu to malik to koise eneka eneka kobi, 40, 45 eneka choli ase, eneka kobi. To etu Abdul ase na? Hoi, hoi. To tai kot pra ane mal etu? Etu tai khan to company pora ani thake. Company kun? Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.